Kembe ampun ndeq bedoe, kembe ndeq ngamin, ndeq gemes aneh, kembe nuning kene semamen. Bani nonton. Yah, pacu-pacu. Ndeq, ndeq gemes. Sekediq-kediq hasanah, kediq-kediq hasanah. Ya, mule unin leq doe hari arum, mule-mule ndeq ie doang linangen ndeq jaq duit sebut sekali. Mau sangkaq isiq banin rubah doe, isiq kangen saq seninan saq bajang endah. Payun kena Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hadijah. Uni, uni ya pun puas gati amin uni. Ya, tang aturin side doe pengkah nusu. Ampoq niki Ustaz. Dong dengan separo isiq kene dah. Lamun wah temen terang manisan ndeq tao ndeq nangis kemalem, lelah bejage. Macem siq serung siq inaq susu. Duit pandan. Isiq serung ini. Napi aran pancawali. Lagu ndeq mele. Padahal wah tedoe, ngoneq tedoe. Laguq niki jaq Ustaz, nangis ndeq, lupaq langsung. Bedoen syarat laguq Ustaz, dan nggih nunas napi syarat. Harus temeteraq pandes. Mbe jaq meteraq pandes? Uli menis nah Ustaz, maaf ni jaq. Meni kanoq tentang. Niki potok, potok kan. Ndeq kang, napi tanguni meno? Potok baju nggih. Ah, pencol. Iya kanoq pandes, demen meteraq kanoq. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kanoq sampai pandes. Oh maaf, ndeq tang bening kenang. Dong ya tau bersih semaman dengan semarange araq dengan meteraq pandes. Nu susah. Ndeq tang terima, tolak langsung tang tolak. Wah, tang apa lu tolak ndeq tang. Nu bahaya mun meteraq pandes. Harus neq pandes. Susah. Allah. Hadirin senamian, niniq mamiq saq tiang hormati muliakan. Dalam kesempatan niki, ya, tiang matur sekeq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teriwayatang isiq Abu Hurairah dalam hadis Sahih Bukhari. Abu Hurairah niki termasuk ahlus suffah. Andin cara tiang pelinggih, ie saq ndeqn bodoe gedeng te. Jari gedeng adalah masjid. Bareng endah kance Bilal bin Rabah. Sewaktu, sekeq waktu, sampun beridap iri ataupun talo ate, cemburu. Cara basen jamaah bini jaq cemburu. Ojok dengan saq gawe ibadah haji. Sengaq dengan ibadah haji senu rata-rata saq mauq haji adalah dengan saq mampu, dengan saq sugih. Sementara beliau niki, beliau-beliau saq ahlus suffah niki ndeqman laksana haji. Waalaikumsalam. Tao kami. Jari beridam saq Allah Ta'ala nu sang ndeqn adil nyaken meniki pekayunan. Akhirnya Abu Hurairah manikan Bilal bin Rabah untuk marek tiba Rasulullah. Wahai Rasulullah, meniki-meniki basen sahabat saq lain. Beruan ndeqn adil Allah Ta'ala sengaq saq laksana ibadah haji untuk menyempurnakan rukun Islam adalah panjak atau umat pelungguh saq sugih doang. Sementara saq miskin maraq niki. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Bilal, salam ketipaq sahabat saq lain bahwa Allah Ta'ala ndeqn wah ndeqn adil, karena sifat adalah adil. Ndeqn araq sifat zalim sekediq-kediq leq Allah Ta'ala." Lamun dengan sugih membiayakan dirinya haji dengan harta benda, laguq lamun dengan miskin jaq, demen ucap, "Subhanallah, salasan wa salasuna marrah," 33 kali basen Nabi. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Mun terus sempurna ngadeq jari 100 isiq kalimah, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Percis maraq dengan saq gawe haji umrah mabrur, ndeqn araq kurang-kurang yaq mauq dengan miskin seno, basen Nabi. Akhirnya legalah Sayyidina Bilal saq sampeang tipaq sahabat-sahabat saq lain. Anikilah taoq nampak keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kesempatan tiang pelinggih untuk meraih ridha dan surganya Allah ndeq naraq beden antara dengan miskin dait dengan sugih, antara dengan sehat dait dengan sakit, antara dengan alim dait dengan saq kurang alim, misal nggih, masalah reda dait surgan Allah jaq pada-pada dait ngiring tebeng kesempatan sanget beleq untuk meraih reda dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma saq kurang terbayang leq tiang pelinggih, siksa neraka. Adapun masalah surga jaq tarik teberidap, bahkan berharap temen bae endah enten tiaq tame surga bae. Napi malik tiaq ngiring pirengan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa tengiring beririq napi saq menghalang leq langan dengan ikhlas, niki akan membawa tiang pada surga, tiang pelungguh pada surga. Tengiring sedekah walaupun hanya seteguk air, ie yaq jauq tiang pelinggih jok surga, sehingga tiang pelinggih senamian beridap tiaq tame surga doang. Ndeq naraq idap tiaq tame neraka. Padahal jaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bemanik, surga neraka pada rapet deduaan. Al jannatu kasiraki na'lihi wan naru kadzalik. Surga maraq kerapet naene saq dait talin sandal, basen Nabi. Wan naru kadzalik, neraka endah pada maraq surga, rapet doang dedue. Berarti berpotensi iniq tiang pelungguh tame surga, maraq kiniq tame surga, iniq malik endah tame neraka. Jadi, ndeq kanggo bersifat aman-aman. Ndeq kanggo tiang pelinggih kurang tente inget napi siksaan neraka. Sementara Rasulullah sendiri bemanik nuq pada rapet deduaan, nggih. Surga rapet, neraka rapet. Bisa jadi tiang pelinggih angen tadeq tame surga, kenyataannya neraka. Sebab nikilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik saq teriwayatan siq Abu Hurairah radhiyallahu anhu dalam hadis sahih, "Idza tasyahhada ahadukum," apabila nuah selesai tahiyat akhir, berarti kena deriki, ahadukum, salaq sekeq di antara kamu pada, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fas'alu bi arba'in," adeq nunas leq Allah empat. Lamun tuah selesai baca tasyahud, sendeqman tiang pelinggih salam, berarti lamun tasyahud akhir niki entahan selawat, yaitu wa ala ali sayyidina Muhammad. Ndeq teman salam, fas'alu bi arba'in, adeq nunas doang leq Allah. Cara tiang pelinggih bedoe keleq Neneq bi arba'in, empat paket. Andin tiang pelinggih mangkin, ya, temanikan langsung siq Allah Ta'ala. Misal nggih, apa-apa enteng kebeng mau waktu semenit, basen Neneq. Kebeng waktu semenit, nah, apa jaq apa dah enteng jok aku, kebih sampeang. Andin semenit tebeng sempatan siq Allah Ta'ala, tiang yakin, tiang kance pelungguh niki ndeq pendak-pendak, ndeq putus-putus bedoe. Araq saq meleq selakian soleh, araq saq meleq sebinian solehah. Pertama jaq saq sugih bae julu. Ya Allah, de sugih. Ah, ya pertama julu. Nggih, tarik tuah meleq sugih. Dendeq sida munafik indah-indah. Aro ndeq meleq sugih. Ndeq meleq sugih aneh. Penting kepeng kelueq. Wah, iya, wah, iya, senoh kenen sugih. Nggih. Insya Allah, ndeq naraq kemarean saq semenit niki dengan doa yang luar biasa. Ya Allah, de ican tang kalir tiang naeq. Adeq saq taek karir tang langsung, adeq tiang jari kepala dinas. Saq jari kepala dinas mele malik jok. Pokoknya insya Allah selapuq tiang pelinggih niaq kejer doa saq solah-solah. De ican anak saq soleh-solehah. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun tiang pelinggih perguneang saq niki, empat paket tiang pelungguh tunas, selapuq-lapuq ngikut tiang. Empat tetunas leq Allah, laguq selapuq milu. Dait niki jadi dalil bahwa doa niki senamian adalah mukhul ibadah, intisari leq ibadah. Bahkan Nabi bemanik, "Sai saq ndeq demen bedoa, falaisa minni, ndeq ie golongan kaku," basen Nabi. Bahaya. Lamun ndeq demen bedoa, lamun ndeq demen nunas, ni manik Rasulullah, "Falaisa minni, bukan golongan saya." Termasuk luah leq golongan kaku, manik Nabi. Lamun ndeq demen bedoa. Kembeq senamian, karena doa niki adalah salah satu bukti nyata kemerendahan makhluk ojok Khalik. Kedua malik, ie pinaq tiang pelinggih dendeq bersifat sombong. Sengaq lamun tiang pelinggih kurang bedoa, napi toq ngiring berhasil, mesti naraq leq pekayunan kene, "Ini adalah hasil saya sendiri. Hasil kemesaq, hasil jerih payah." Ndeq tuah bae libatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal jaq, selapuq-lapuq niki senamian tidak akan mungkin araq tanpa kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang pelinggih jaq kan enggaq entet tepinaq, nggih. La haula wala quwwata illa billah. Selapuq tuah mulai ie potongan, ndeq naraq apa-apa, tidak ada daya, tidak ada kekuatan, tidak ada kemampuan, kecuali semua itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, no. Selesai sujud terakhir. Nggih. Sesudah baca selawat atau tasbih, kan? Nggih. Harus bau berdoa di taoq nike. Sujud. Waktu sujud terakhir. Nggih, sujud terakhir maupun sujud mbe-mbe mami tuan. Berdoa saat Nabi jaq penunas. Nggih. Jaq istri dua, apa. La ilaha illallah. Dendeq dua, empat Nabi, bau doa. Bau. Bau. Pokok de kuah doa. Bau dia, bau. Bau. Ah, nggih, nggih. Nggih. Nah, tiang jaq tambahan niki, nah, meniki miq tuan, ndeq tang semen tomeh tiang. Notang be rahasia niki, ya. Nggih. Jadi, hadis niki menunjukkan dalil bahwa mbe-mbe doa pasti makbul. Laguq taoq paling makbul araq dua. Maknan makbul cepat diterima. Pertama, pada waktu sahur, tengah malam. Dan sulit tertolak. Serius maupun ndeq serius dan berdoa. Dalam hadis Imam Muslim, "Man ta'anna minal lail," sai-sai tures kemalem. En tures napi-napi niki? Yan tures sambang napi jaq, kene ini nemuat, kene sakit atau sungkan, atau bayi niniq jaga sakit, atau melen kadaq hajat jaga, pokok tures tengah malem niki umum hadis niki. Summa qala, kemudian mun muni dengan senu kene, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu," ndeq araq yuhyin, "lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, faqad ghufira lahu dzunubuhu ma taqaddam." Sungguh pasti dosa saq puluhan tahun saq wah telupaq diampuni oleh Allah, kata Rasulullah dalam hadis Imam Muslim. Lamun bedoa, manik Rasulullah, "La yuraddu du'auhu." Ndeq doang yaq tetolak doa, walaupun saq dalam keadaan elor masih deriki, dan tengah malam. Taim penenteng masih deriki, jamaah bini ruan punjung ndeq wah kembeq-kembeq. Malik endah bendang nobah. Leq julu jaq tebendang, leq muri jaq to bawaq lain. Dakaq meniki, manik Rasulullah, tidak pernah ditolak. Hebat. Ndeq cerot tolak, tetapi tetep aturan doa, yaitu alhamdulillah julu, baru solawat, baru poin doa. Niki. Kemudian melen sembahyang, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, solatnya itu walaupun ada kekurangannya, sama seperti doa yang tadi, yaitu ndeq naraq tolak-tolakan sembahyang walaupun hanya dua rakaat atau satu rakaat, misalnya solat witir misal, ndeq naraq tetolak walaupun lueq atau kurang. Itu kehebatannya tengah malam. Isiq makbul doa, sayang seribu sayang, kalau tiang pelinggih melewatkan kesempatan niki, sementara irup niki beleq lueq hajat. Tiang bedoe tiang hajat, pelungguh-lungguh daoq bae. Selapuq bun teparan biharul hajat, lautan hajat. Ndeq naraq dengan ndeq bedoe hajat, saq bedoe menantu mele bedoe bayi, saq bedoe bayi mele bedoe terus wah. Silaq bae. Saq bedoe mobil sekeq mele due. Saq bedoe sebiniqan sekeq, napi? Aneh. Mamiq doang tangan menu tiang ndeq tangguh. Mamiq doang tangan mele due. Subhanallah, saq sakit mele sehat. Saq miskin mele sugih. Ndeq naraq bae putus kemeleq tiang pelinggih. Nah, inilah waktu yang sangat mustajab, yaitu tengah malam. Laguq adeqn tembe siq tures, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur," lalu, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Langsung napi jaq side doa. Ni luar biase taoq. Saq kedue taoq adalah saq paling mustajab, tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah setelah tasyahud, sendeqman salam. Suhan tasyahud, yaitu setelah selesai sholawat, "Wa ala ali Muhammad" tahiyat akhir, sendeqman tiang pelinggih salam. "Fas'alu bi arba'in," kendeq bae lupaq ngendeng nunas leq Allah empat macem, manik Rasulullah. Saq empat macem niki senamian mewakili saq lain-lain. Dakaq pelinggih ndeq tunas sugih, dakaq pelinggih ndeq tunas nikmat saq lain, lamun empat niki side tunas, dateng selapuqn. Itu hebatnya. Makanya hadis Nabi rahimakumullah, saq empat niki sampunan pelinggih diaq ndeq sampe apal jelo niki. Mudah-mudahan. Mangkin lanjutan hadis tu. Nggih, lanjut hadis niki. Sendeqman tiang matur hadis saq lanjut niki, araq imam tabi'in, pasengan adalah Imam Taus. Imam Taus niki senamian, ie saq bebase nie, sedekah dait zikir khususan tipaq dengan saq ninggal dunie, dateng basen. Bahkan sedekah malem pertame basen, yan sangue sampe malem ketelu basen. Sedekah saq malem ketelu niki sangun sampe malem kepituq. Bahkan sempat khawatir, mudah-mudahan gamaq keluarge kadeq saq sedekahang kedoang malem kepituq. Demen sedekah malem kepituq, mun sangue sampe selae basen, ndeq sampe siwaq, sampe malem keselaen dalem alam barzah kubur. Demen wah sedekahang oleq selae te, sangun ke sampe 40. Saq 40 niki sangun sampe 100, saq 100 niki lamun tiang pelungguh nyatus, basen tiang pelinggih nggih, mun sangue sampe malem ke-300, suhan saq tame dalem tanaq. Berarti sampen kurang lebih setahun dia. Imam Taus bebase. Doa saq empat niki senamian, ie doang bihin bau si Imam Taus mbe jauq taun bedakwah. Sampen murid beliau niki apal betul. Bahkan wih wikan si beliau karena kekaramahan beliau. Mun wikan sai murid saq ndeqman apalang ita, saq ndeqman amalang menu. Sehingga nempuh ke murid te lain. "Aqara'ta bis shalah, apakah wah bace dalem sembahyang?" Anden kenal lah, malik bebasen ie kene, lamun menu id sholatak, tulakang sembahyang. Siq kepenting doa saq empat niki. Bahkan beduen bije laki senamian, demen wah selesai sholat bijan si Imam Taus niki, telin tatiq basen, telin nune, wah bace doa saq oleq Nabi empat seni, nenten abah, lamun menu tulakan sembahyang. Siq penting sholat niki, siq penting doa niki. Kembeq lantaran niki bentuk perhatian seorang ayah, seorang mamiq, seorang bapaq ojok bije. Ndeq kayun serminan bije napi mauq fitnah. Ndeq kayun serminan bije ndeq sukses. Maka doa yang empat inilah yang akan membuat keluarga senamian menjadi pertama terhindar dari fitnah, lalu yang kedua akan sukses hidup dunia dan akhirat. Yang buat perlu berdoa, solah masih, "Rabbana atina fid dunya," solah. Solah laguq paling tidak lah ada yang searaq endah doa saq lainan endah. Aing jaq maiq doang, manuk maiq, laguq lamun ie doang masih, nggih. Kelor maiq, lamun ie doang silaq. Ada yang searaq variasi lah. Begitu pula dengan doa, lamun "Rabbana atina fid dunya hasanah" bae siq tiraq keluarga berdoa, ya ini bareh napi. Ini pendaq. Paling dia "Rabbana atina" wah dia. Enggak siq tebade. Kadang lueq dengan cemburu, nggih. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Engkah noh mele berdoa. Madun saq nomor 2 ni, miq tuan. Kembeq lantaran ni aran Khadijah. Senine mendoa apa naran madu naran hasanah. Kembe ampun ndeq bedoa kamu ndeq ngamin ndeq gemas aneh. Kembe nuning kena semaman. Bani nonton. Yah, pacu-pacu. Ndeq ndeq gemas. Sekediq-kediq hasanah, kediq-kediq hasanah. Ya, mula unin leq doa hari arum, mula-mula ndeq ya dong linangan dejaq duit dah sebut sekali. Mau sangka isi banin rubah doa. Isi kangen saq seninan saq bajang endah. Payun kena Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hadijah. Uni, uni ya pun puas gati amin uni. Eh, ama. Benar ndeq kanggo, ndeq kanggo. Laguq searan cemburu. Doa. Begitu pula hadirin rahimakumullah, doa niki jaq rugi side ndeq apal. Bahkan insyaallah wah teapal ya selapuq. Napi unin doa niki? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Sadaqa rasuluhul karim. Maha benar Rasulullah di dalam semua perkataannya. Empat niki, subhanallah. Bahkan ia saq tebutuhang mangkin-mangkin niki doa-doa saq baruq deh. Sangka lamun tiang pelungguh ndeq man wikan ketaun apal, sampunan dilewati kesempatan niki dengan hati. Waktu tiang pelinggih selesai tasyahud, ate, "Ya Allah, kaji berlindung atau de kaji pelihara kaji oleh siksa neraka jahanam. Pelihara kaji oleh siksa kubur. Pelihara kaji oleh fitnah irup dait fitnah suhan kaji mate. Dait de pelihara kaji, ya Allah, oleh kelengean fitnah dajjal." Fitnah dajjal wah datang mangkin, mudah bebahas, laun papah nomor 4. Nah, fitnah-fitnah neraka-neraka saq baruq azab niki sanget siq tiang pelinggih napi, sanget siq ngiring napi hindari, ya. Laguq lamun tiang pelinggih serminang ruan kelampan irup, ya. Sementara saq yaq mauq balesan surga langsung, lamun tiang pelinggih beratan timbangan solah isiq lengeq. Laguq mangkin mut jujur silaq muhasabah diri terekeng ya tiang antara solah dait lengeq te masing-masing, badeq-badeq kejaq lueqan lengeq te badeq lamun tiang pelinggih jujur leq diri sendiri. Tengah malem de coba jujur diri sendiri. Dose dait kebagusan de jujur. De ndeq bagus doang pengitan. Coba lengeq te endah, uleq mulai balik laeq, berembe sembahyang te. Demen te mulai balik, berembe sembahyang. Hubungan kance selakian te. Saq laki hubungan kance sebinian. Apakah wah taq bau jari imam apa ndeq? Saq bini, apakah kereng tekecewa selakian atau ndeq? Misal doang. Terus ojok bijan, ojok bayi, niniq kakiq tiang pelinggih, ojok semeton, ojok tetangga, ojok pangeran tiang pelinggih, mamiq bini, mamiq laki tiang pelinggih. Terus wah coba de idur, kemungkinan lamun tengiring rekeng badeq kemasin beleqan salaq tiang pelinggih, ampura beleq-beleq dipenimbang daripada kebaikan tiang pelinggih. Nah, lamun menu jaq berarti neraka harus terasa, ibu bapak. Sehingga tidak ada istilahnya orang lolos dari neraka selama dia membawa dosa walau misqala zarrah, walaupun maraq ukuran biji sawi kurangan malik. Tolang mako, tolang lembain lah. Meniki ruan salaq tejauq mate, senamian nggih, ndeq tao lolos ndeq neraka. Pire? Pituq jelo. Saq sejelo niki senamian pire? Saq sejelo niki 1000 jelo. Napi aran te? Dunia, lamun sedetik kurang lebih 48 jelo. Saq sedetik siksa eraq 48 jelo mangkin. De itung ya bae. Ndeq sanggup pas seminggu sejelo doang, ndeq sanggup senamian. Sebab niki ndeq sanggup sementara dosa araq. Mau tidak mau harus tiang pelinggih tepersik leq neraka juluq. Nikilah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tiang pelinggih doa saq baruq niki adeqn tucap doang. Setelah tasyahud, sendeqman salam, sampunan telupaq. Kembeq ndeq naraq cerite doa ndeq terimaq. Walaupun tiang pelinggih dose beleq, laguq lamun tegenem bedoa, insya Allah senamian. Allah wikan ruan kesalahan tiang pelinggih, wikan ruan cita-cita tiang pelinggih adeq saq mauq bae selamet sampai surgen Allah. Tentu isiq doa, insya Allah. "Ud'uni astajib lakum." Berdoa ke basen Neneq dalam Quran, "Astajib lakum," pasti aku akan mengistijabahkan. Artinya, ya keterima ya doa. Cuma doa niki telu, araq kalen becat, araq kalen adengan, araq kalen lain-lain. Secara Arab, araq kalen takjil, araq kalen ta'jil, araq kalen tabdil. Aru, atau ini sekatan sekediq, araq kalen lain-lain. Pelai, ite doa diq sangkaq bijan tiang ngiring terima. Ini laguq jelas doa jaq ndeq naraq tetolak selame tiang pelinggih nunas leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi malik doa saq bagus niki oleh Rasulullah? Mentere-mentere besila, mentere doa. Yoh, mustajab, mentere. Mun tedengah mentere kadang ini saq begaq sedan nggih mentere ni ndeq nyambung. Nuq belakaq-lakaq, laguq coba sila. Mandi nentang. Ternyata doa niki sekeq kunci napoq mandi, yakin. Napi kenan yakin niki cara bahasa Arab adalah iman. Iman makna adalah yakin tanpa ada keraguan. Sekediq-kediq ndeq tekanggo ragu, itulah yakin. Itulah yakin. Sila. Mun wah dang teican isiq sekeq panitia, lingsir. Isiq sida anu, ustaz, isiq sida bantu-bantu keluarga, isiq dah. Ya, tang aturin sida doa pengkah nusu isiq. Kena nuni dah. Kebetulan aja. Kan ndeq ini engkah dengan anu, miq tua, ndeq nini engkah dengan nganak. Ni saq kena. I depan ndeq bantu-bantu kadang jari keluarga. Kena nia gati. Laguq ndeq tangaq jari belian, jaq cuma sintung-sintung keluarga jaga laun. Ampoq niki ustaz. Dong dengan separo isiq kena dah. Lamun wah temen terang manisan, ndeq tao ndeq nangis kemalem, lelah bejaga. Macem siq serung siq inaq susu. Duin pandan. Isiq serung ini. Napi aran pancawali. Laguq ndeq mele. Padahal wah tedoe, ngoneq tedoe. Laguq niki jaq ustaz, nangis ndeq, lupaq langsung kisin. Lah, muntang kerisaq. Napi aran pesilahan muntang selesai, dan tiang nunas bab senu, muntang nyerek bae selesai ange. Mangan senu, adeq saq doe no gitu janji. Silaq angkaq mangkin ni selesai. Dia merasa selesai, muntang tajah. Sedan muntang keleq, sedan doe niki. Maq sedan dengan nu ngerambang-rambang nu, aduh, neq anu bae. Laguq isiq nia, tiang saq wah coba, ustaz. Ah, sekali, mun neq wah nangis. Iya tetang tertarik. Papah berkat. La ilaha illallah. Aduh, iya tu berkah nangis. Laguq bedoen syarat, laguq isiq dah. Bedoen syarat, laguq ustaz dah. Nggih nunas napi syarat. Harus tementeraq pandes uni. Berembe menteraq pandes uni tangken dah. Nyakan contohang tang to lai tijo. Mbe menteraq pandes uni tiang ni tang taung kena. Sensaq kadang mut lalu tepopot-popot, menteraq pandes julu tau ni dah. Mut tiang, mbe jare menteraq pandes. Uli meni senah ustaz, maaf ni ja. Meni kano tentang. Niki potok, potok kan. Ndeq kang, napi tanguni menu? Potok baju nggih. Ah, pencol. Iya kano pandes demen penterak kano. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kano sampai pandes. Oh maaf, ndeq tang bening. Dong ya tau bersih semaman dengan semarange araq dengan menterak pandes. Nu susah. Ndeq tang terima, tolak langsung tang tolak. Wah, tang apa lu tolak ndeq tang. Nu bahaya mun menteraq pandes. Harus neq pandes. Susah. Allah. Lah laguq. Berembe bae ruan Pak Haji, menteraq pandes, subhanallah. Ndeq tang terima, tang. Ndeq tang terima, doa senu. Aro aneh dagak saq ndeq tao wah tie. Pelik. Fitnah beleq undang kena. Fitnah. Laguq niki ja, niki doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja sulit ndeq mustajab senamian. Demen selesai baca wa ala ali Muhammad atau tiang pelinggih sambung dengan salawat Ibrahimiyah kama sallaita ala sampai selesai, pelinggih langsung Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Basen. Ye poq pelinggih salam. Pertame, tiang pelinggih nunas leq Allah, "Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam." Ya Allah, kaji nunas pelindungan leq Pelungguh oleq sikse nerake jahannam. Berarti nerake niki due senamian, araq jahannam, araq saq ndeq jahannam. Laguq jahannam niki jaq asyaddu harra, paling panas, ndeq naraq panasan malik siq jahannam. Walaupun nerake saq lain nuq panas masih, ndeq de paran lamun menu jaq, ndeq noh. Susah laloq lamun ndeq nerake jahannam menu, pade panas laguq saq ndeq iniq lalo panas jaq, bahkan harepan untuk sugun malik leq nerake jahannam sekali tame, ndeq araq harepan temalik yaq sugun lamun nerake jahannam. Hadirin senamian rahimakumullah. Allah Ta'ala gambarang tiang pelinggih dengan saq ndeq tame nerake jahannam. "Innal ladzina kafaru bi ayatina saufa nuslihim nara." Sungguh dengan saq kafaru. Kafar niki senamian ndeq kafir, karena kata kafar niki telu. Ada kafir, ada kafar, ada kupar, beda. Lamun kafar niki adalah iniq terjadi tegawe isiq dengan saq kafir maupun dengan saq ndeq kafir, Islam. Kafar niki adalah mun girang gawe pegawean saq gawe isiq dengan kafir. Dengan kafir ndeq sembahyang, niki dengan Islam ndeq sembahyang saat senu kafar lintame. Dengan kafir ndeq bezekat, dengan Islam saq niki ndeq bezekat, ndeq mele, kafar lintame. Sangkaq Allah Ta'ala bemanik, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum." Kafartum niki dengan Islam laguq, dan cara mele gawe pegawean Islam, maka inna adzabi lasyadid, siksa sangat pedih manik Allah. Berarti tiang pelungguh saq termasuk kafar, ndeq mele salat, ndeq mele puase, ndeq mele bezakat, kafar lintame. Saufa nuslihim nara, lemaq leq jelo kiamat. Lamun kawih saufa senamian eraq, mungkin sin jaq mangkin leq dunie. Eraq leq jelo kiamat manik Allah Ta'ala, nuslihim nara. Nuslihim niki lamun bahasa Arab standar nggih, makna nuslihim niki te leq ubun-ubun semanget nie to tedemak te, mu langsung tetelep, celup, celup, wikan de celup. Kan wikan de teh celup nggih. De mentoh tegen leq benang terus niki, iya tente dengan kafar niki tecelup enten. Bayangkan senamian, sekali celup niki, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab. Sekali tecelup, lendong dait isin ndeq naraq mariq sekediq-kediq. Niki manik Allah. Sekali celup, angkat, lendong dait isin ndeq naraq, cuma tolang. Baddalnahum juludan ghairaha. Laguq demen jok atas, malik tepinaqang lendong dait kulit, malik tecelup, tangkat, karing tolang doang. Malik demen celup, tepinaqang siq Allah, liyazuqul azab. Adin tetep terimaq siksa, adin tetep sakit juluq, suai maraq dose saq beng jauq mate, base neneq. Nauzubillahi min zalik. Semaiq-maiq Nabi wasiatang tiang pelinggih, dendeq doang lupaq umat kok doa empat seni sendeq mane pade salam suhan selesai tahiyat, panas laloq, base Nabi. Panas laloq. Niki baruq nerake biase, ndeqman nerake jahanam. Lamun nerake jahanam niki senamian baruq gati sampun tang bace hadis, ya. Lamun nerake jahanam niki nyekeluk melinggih Rasulullah leq Masjid Madinah laeq. Mun kedengahan maraq care tiang pelinggih mangkin guntur teker tang. Sampen tinjot sahabat saq lain sampen ya angkat pemelinggihan. Nunasang, "Napi niki, wahai Rasulullah?" Napi jawaban Nabi, "Wahai sahabat selapuq, saq aniq adalah ya suaran batu saq tepelentong isiq malaekat saq jari bahan kayuq tunuq nerake jahanam 70 taun saq wah liwat nanen tumbuk," masen Nabi. Berarti nuq dalem 70 taun tepeteriq batu niki, bamben 70 taun baruq ketumbuk dateng bawaq te. Berembe ke dalem, sehingga Sai-sai daman neraka Jahannam, basen Nabi, ndeq naraq bau angkat malik. Khalidina fiha abada. Kekel selama-lama senamian. Lamun neraka-neraka saq lain jaq, sekedar tiang pelinggih rasaq siksa, entah ukuran dosa saq mun gadingan mate, wah niki tepersiq leq Al-Kausar telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu diberikan izin untuk memasuki surga selama-lamanya. Lamun dalam Jahannam jaq senamian, ndeq naraq istilah angkatan malik. Niki manik Nabi. Sehingga yang buat tesuruq pertama nunas, "Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam." Subhanallah. Hadirin senamian saq tiang hormati kalih muliakan. Sain isin neraka Jahannam senu tejelasang leq dalam surah ke-40. Mun tiang ndeq sisip, ayat ke-45 sampai 47. Araq due penyebab dengan tame neraka Jahannam. Yaitu apa? Pertama adalah munafik, dan kedua kafir. Saq munafik dit kafir niki, innallaha jami'ul munafiqin wal kafirina fi jahannam. Allah yang pesopoq dengan munafik dait dengan kafir fi jahannam, dalam neraka Jahannam, sopoq taoqn. Berarti yang perlu dihindari senamian, selain siq tengiring berdoa, mudah-mudahan saq ndeq naraq munafik leq dalam diri, sehingga araq munafik sifat unin teparan, tejelasang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq telu. Pertama, lamun ngeraos, idza haddatsa, ndeqn hadasa. Lamun hadasa, sekali ngeraos. Lamun haddasa, sebilang ngeraos. Kadzdzaba, ndeqn tao ndeq bedaya. Sebilang ngeraos. Lamun kena idza hadasa jaq, sekali ngeraos. Laguq Nabi bemanik, "Idza haddasa kadzdzaba." Apabila ngeraos, ndeqn tao doang, ndeq mauq bedaya, mana-mana senoq. Pokokne saq mauq bedaya, base retot ngaput tun impanan. Mun beli mena kaput tun semat ke dengan. Subhanallah. Ndeqn tao ndeq mauq bedaya. Niki munafik saq araq leq diri, walaupun bungkusnya, otaknya Islam. Kemudian yang kedua, iza wa'ada akhlafa. Lamun kanti bejanji, ndeq mauq ndeq ingkar, mana-mana mauq doang saq nyeliwah artinya. Lalu yang ketiga adalah iza tumina khona, lamun kanti saduq, pastin khianat. Ndeqn bau saduq, pastin nyelengkung. Maraq tadah cerita saq to laeq, napi aran niki? Leq Mas Bageq seno. Tesaduq isiq dengan, piaq jari pembantu, kebetulan epen baleq jari tukang pengampas jaja, makaq loh demen wah 6-7 bulan muq betian anak dengan. Kala ulu tunin payu dengan Mas Bageq. Saduq-saduq ndeq baun saduqne susune betian anak dengan tunin. Mun ndeq tao kene dengan, selung-selung betian anak dengan isiq. Tesaduq baun saduq niki sipat napi? Munafik. Kemungkinan araq leq pribadin tiang endah. Tetapi masih temaiq tican irup siq Allah, masih tao berobah. Kalau tiang pelinggih tetap doa saq baruq, sipat munafik saq araq leq diri niki tekikis siq Allah Taala. Lamun tetap berdoa saq baruq. Walaupun tiang pelinggih ndeq gumana, ya Allah, masih kaji niki sipat munafik. Dakaq ndeq gumana pelungguh bebase maraq niki leq arepan Allah. Laguq doa saq baruq setiap selesai solat wajib maupun sunat, sendeqman pelungguh salam terus-menerus doang, tidak mustahil Allah persiq sipat munafik leq diri niki. Pertama, lamun tebicara, ndeq tao ndeq bedaya, lamun bejanji, ndeq tao ndeq khianat atau nyalahi janji, lamun tiang pelinggih saduq, ndeq bau saduq. Niki sipat munafik saq Allah Taala nyataang dalam Quran, pesopoq antara munafik dait kafir, fi jahannama, jahannam toq pesopoq. Ndeq leq neraka saq luah jahannam. Laguq leq tiang pelinggih senamian, mbe tetaoq, tergantung modal. Lumbar deriki bae senamian tiang yakin pasti araq modal. Araq sehat, araq tenaga, kemudian napi jaq. Kalau tidak punya modal, mustahil pelungguh lumbar deriki. Tiang andin tang ndeq araq montor, ndeq tao araq montor, ndeq araq minyak, ndeq taq bau dateng deriki. Ah, tesungkiq enten, misal tenaga taq malik. Kayun tiang pelinggih jok toqan, beleqan modal. Mele jok Mekah, beleqan modal. Apalagi dengan mele jok bulan, pire miliar sembih modal. Lamun niki tiang dait pelungguh, ndeq te ojok bulan senamian, akhirat, yaq telaiq. Berarti alam saq sanget jaoq dari alam dunia menuju alam akhirat. Laguq sendeqman akhirat, araq alam toq semadah alam barzah. Laguq lamun wah bade alam, nuq jaoq senamian. Mbe buktin jaoq? Dakan toleq julun gedeng pelungguh toq kubur, asal tuah tame alam barzah, tidak akan mungkin kembali lagi. Kembeq nampun ndeq tulak malik, isiq jaoq, isiq jaoq. Tiang pelungguh kayun lumbar Mekah, bedoen kepeng 100.000, ndeq mungkin. Begitu pula tiang pelinggih melen jok sorge, butuh modal beleq. Lamun tiang pelinggih mangkin kayun sorge, modal ndeq naraq, tidak akan nyampe di surga. Lamun menum bedot nyampe, bisa jadi di neraka. Laguq senamian, di dalam surat Al-A'raf, taun tejelasang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat 45 sampai 47, araq dengan Islam saq karena modal kurang, amal soleh kurang, maaf. Ndeq sampe jok sorge, menu malik ndeq tetamaq jok nerake kembeq begaq amal solah, sekediq gati amal lengeq, sehingga tepoloq siq Allah Ta'ala leq Al-A'raf aran. Lamun tepoloq leq Al-A'raf senamian, selapuq kenikmatan sorge bisiq serminang. Semenuan juaq, sikse nerake bisiq tiang pelinggih pirengang. Nikmat sorge bih serminang, sikse nerake bih tiang pelinggih pirengang. Bahaya. Tatkala tiang pelinggih serminang uran nikmat sorge, jumatiq dateng sorge. Demen tedengah doang sedan sikse nerake, takutnya luar biasa. Coba silaq, taq tes pelinggih de mangkin, ande naraq kemalem, dakaq side wanen, nyeken side wuduq jamaah bini, muaraq leq muri, suare dendeq side serminane. Ape unin suare senun? Jamaah bini, de pelai atau de likat? Penuh. Dendeq de likat, suare saq likat, ape nunin? Duh, saya de takut, nggih. Ini baru suara. Apalagi tiang pelinggih sermina. Niki manik Allah dalam Al-Quran. Sai niki dengan saq ndeq puki lueq modal sampe jok sorge sengaq modal kurang, fifty-fifty lah, silah misal dosen 50, kebagusan 50, menulah juluq, ie saq tekoloq leq Al-A'raf juluq, kemudian lalu siksa di neraka sesuai dengan dosa saq beng jauq, baru entican jok sorge. Laguq betaun-taun juluq leq Al-A'raf seno, berembe kenyakit. Nyeken saq seminan isin sorge lobe siq temelet, nyeken dengah isin nerake kemotoq tiang pelinggih. Silaq bae semalem-malem pelinggih de kene hihihi doang. Uli silaq bae. Lampaq tetolain hihi kiri kanan. Uli aro silaq, aro momen ie bae pendait irup ane mate-mate bae basene. Siq takut tiang pelinggih. Apalagi tiang ngiring sermina. Nah, hadirin rahimakumullah, sangkaq rue-ruan jaq sampunan de bae lupaq doe saq empat niki. Mudah-mudahan harus tapal. Silaq coba. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Yakin dang lueq ndeqman apal. Dakaq nuah wah pirengan yakin lueq ndeqman apal. Apalagi ntuah lingsir silaq. Mangkin doq tapal, sugun jebak, ape kene unin tunggak? Ape kene unin foto unin? Araq dait tunggak, araq foto, pade kene. Ndeq tedait bebasen, dendeq saq sok-sok besuare. Tiang? Nah, ndeq teman dait lapas basen Imam Taus, lapalang isiq ate. Ya Allah, kaji berlindung oleq pelungguh oleq siksa neraka. Atau bahasa tiang pelinggih, "Ya Allah, pelihara gamaq kaji oleq siksa neraka Jahanam, dait oleq siksa kubur, dait oleq pitnah irup dunia, dait pitnah akhirat mate, dait de pelihara kaji oleq kelengean pitnah Dajjal," bahasende. Mudah side apal. Laguq tetep side pelajari niki, sementare side apal. Ampure nggih, andin side catet, 40 de bace, 40 kali, terus doang. Lamun ndeqman 40, 80. Lamun ndeqman 80, 120. Insya Allah selesai wah. Ie metode dengan toaq ngapal. 40 kali bace doang. Ndeq ini 40 kali, deromboq 40, 80. Deromboq 80, 40 malik 120. Lamun ndeq iniq bae 120, berarti dengan senu nu elor, an elor, error, error, ndeq nelor. Nu error, ampaq ne error. Memori nu error. Nu stres macem loq lim pikiran. Mudahan side saq ndeq error selapuq. Berembe kira-kira beda apal jamaah bini? Oh, insya Allah, bahasa paling muri. Insya Allah, tadi tuan ndeq kemana apal, bas. Kena jawab tak apal, belilaq de doang side. Insya Allah, wah tak apal. Coba tang tes deh, sila. Allahumma barik lana. Ah, doa makan no. Dakaq meno, dakaq meno. Baru apal. Nani Allahumma barik lana fima razaqtana. Ah, dakaq dendeq, de kena apal juluq mun ndeq eman. Masih juaq jaq dembelilaq doang lim pelai. Makan doa makan lim pelai. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Sengaq rugi gati jelo niki lamun side ndeq apal doa leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ndeq side apal doa niki, mudahan saq manan side apal nggih. Insyaallah, mudah-mudahan ye sebab beromboq amal ibadah. Amin ya rabbal alamin.